Gajah Paruik 29. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-temanku tercinta sejagat, serakyat, seplanet, semuanya indah. Akhirnyo Pacah Paruik 29 dibuek juo, kawan-kawan, setelah kalian, maknyo Pacah Paruik, maknyo Pacah Paruik, ko ndak konsisten leh doh, maknyo Pacah Paruik, leh wak lemah, ceknyo. Tapi kami akan selalu tetap ado, walaupun untuk amak-amak yang sedang manggiliang lado di Pasa Bawah. Di Pacah Paruik kini ko den yo mambahas tentang Badminton, main raket, main bulu, atau terserah kalian lah, apo nan biaso kalian sabuik di lingkungan rumah kalian, yang pasti wak mambahas tentang badminton, main raket, main bulu. Namonyo main raket atau main badminton tu, kalian harus tahu pertamo bana tu servis. Model iko servis yang batua. Ingek model itu servisnyo. Jan sampai model iko. Nah, kan? Apo lai nan paliang den banci bana, nyo ndak pandai tapi banyak bana lo gaya. Jan sampai nan aneh servisnyo. Nah, pokoknyo manservis. Tapi jan sampai nan diservis tu. Bang, servis, Bang. Servis? Ya. Apa? Tali kopling ko lungga, Bang, ah. Rem, Bang, rem, Bang. Rem? Ya. Ah, busi, Bang, busi. Lah. Ah, lah, Bang, lah, Bang. Oke. Ah, tolong buat ya. Ah, jadi, bentar. Oke. Itu masih nonda nan servis namo tu mah. Monyo model iko e. Ah, tu servis tu. Bang. Apo? Servis. Servis. Rusak. Yo. Tunggu tadi. Ade. Lah. Bos lah. Ade, ade. Dan namonyo main raket. Lah pasti, apo nan wak butuhkan? Pistol. Waduh. Salah. Yo raket lah. Makonyo, kalau seandainyo, "Weh, plah, awak main raket lah, kawan, plah." Jan bola beten bawa. Bawa raket. Pastikan raket. Leh, lamo ang lai. Dari ma ang? Kua cari raket tadi lo. Iyo, kalua lah raket ang tu. Urang dari tadi ya. Kua. Raket a ko? Raket kasua. Weh, ang lai tahu urang ka main a ko? Main badminton ma bisa pakai raket ko, dang. Adi nak main badminton doh. Tu ka main a. Kalau ko kasua. Ndak raket kasua nan ang bao doh, kawan. Kasua sia nan kadai ka jamban tadi malam tu. Dah batua-batua lah raket tu. Lai. Hei. Dari ma se ang? Cari raket. Alah jaleh se raket kasua mesti ang bao lai nak. Indak. Ko lah batua. Cio kok iyo lo. Ha. Eh, terserah lah. Weh, urang ka siko ko pai main badminton, ndak pai manapuak rangik doh. Sia napuak rangik? Tu ka manga ko? Ko kasua. Nah, kalau raket lah ado, manservis tadi lah pandai lo. Kini cari lawan lai. Tapi cari lawan nan sabandiang samo awak. Ndak sadolah urang nan ka awak ago doh. Yang Pistol. Pistol lo dia. Ah, capek. Iyo. Sampai keluar angkasa. Langsuang jadi astronot ya, kawan. Mangkonyo cari lawan tu nan seimbang dulu, biar lamaknyo. Tapi kok iyo seimbang, jan dibawa urang-urang nan ado masalah bana samo awak pas main. Kadang kasamnyo di situ lo kalua, bro. Hati-hati. Nan paliang dak lamak kalau awak sadang main badminton samo kawan awak, tang tung, tang tung, tang tung, tibo uda-uda ko. Ha, itu ndak bisa baindakan kalau inyo mintak main tu doh. Oi. Awas, Ang. Manga, Bang? Tingga main, ah. Urang sadang main, ah. Awas, Ang. Oi. Raketnyo tu, ah. Dulu yo. Sado urang nan nyo kandak nah. Lah. Lah. Out lah. Sadang tasero bana main badminton ko nah, ado ge urang lewat tu kadang ndak tasapo ge dek awak tu. Sia ge urang ah, ndak tasapo dek awak tu. Saking fokus tu. Wes lah, lu les lah. Apo yang salah, yo? Nyo kiro ka diajak, bah. Nyo kiro nyo ka diajak. Untuak kini, no. Tapi karajo lah, deh. Yo, pailah, Bang. Ajaklah awak. Ajak manga? Ajak main, awak manajer Semen Padang. Di Pacar Paruik gitu biasonyo mah. Manajer Semen Padang? Iyo. Tak kenal doh. Pai, pai, pailah. Biasonyo awak lewat tu dipanggia. Tu anak namo tu main awak mah. Ha. Biasonyo kan gitu mah. Pacar Paruik. Pacar Paruik. Ndak tahu doh, ndak tahu doh. Pai, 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 pailah. Urang ka main. Lah, pai, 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 karajo. Seru, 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 seru. Iya, seru, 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 seru. Iya, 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 iya. Iya. Sampai lah, seru ah. Dua raket ah. Sampai lah, servis lah, eh. Dua raket. Capek lah. Eh, capek lah. Seru mah. Capek lah, eh. Servis. Eh, agiah bola kamari ah, sampai. Eh, eh, bangun, sampai lah. Eh, eh. Manajer Semen Padang ko lain lo kanslai. Diajak bana sok jua maha. Ndak diajak bamintak-mintak. Baitu bana lah karakter asli tu, bah. Dan main badminton tu nyo banyak lo gaya tu mah. Ado nan surang lawan surang, duo lawan duo. Ado nan ganda campuran, nyo duo lawan duo, pi beda jenis kelaminnyo. Main badminton tu itu lo seronyo. Awak bisa langsuang ganda campuran samo pasangan wak, samo pacar wak, samo baby mama cah, macah si cara nang. Tapi namonyo olahraga, yo awak olahraga se, jan ado maibo-ibo ati. Kamu nih, dari tadi aku lihat ke ajang-ajang aja terus kamu lempar. Hah? Suka kamu sama dia ya? Kamu suka ya sama dia? Ciri. Hah, kok suka sih? Kan dia satu tim, kita satu tim. Opornya ke sana. Udah, banyak aja alasan kamu nih, Mat. Kok alasan sih? Udah, aku pulang aja lah nih. Atau apa mau kamu? Ya ke aku lah lemparnya. Dah, itu salah satu caro nan paliang capek untuak mandiaman si batino ko. Kadang emang penonton ko suko bakalabian bana, manga-manga basorak, manga-manga basorak, apo lai sanang bana pas mandanga smash. Smash! Smash! Ayo, gadis, smash! Itu yo bakalabian bana tu. Bakalabian bana kawan-kawan ka masporter atau ka malawak. Tadi tu kan lah jaleh malawak. Kalau nio manjadi suporter sejati tu, awak bisa mambarikan semangat kepada atlet awak ko. Sampai atlet awak pun lupa diri. Dan ado lo suporter yang dak support, nyo unrespect dengan lawan ko, dak nio mendukung lawan. Kok lawan didukung ya? Emang harus dimusuhi ya? Ya contohnyo model iko lah. Mokasih kawan-kawan yang lah nonton Pacah Paruik 29. Terima kasih banyak kawan-kawan. Dan aden nio mengucapkan maaf sebesar-besarnyo samo kawan-kawan sadoalahnyo karena den ndak ado. Karena ado satu hal yang mambuek den ndak bisa ikuik syuting samo kawan-kawan di Padang. Jadi den lah ka Padang duluan dari Jakarta subuah-subuah kawan-kawan. Rencana bisuaknyo awak ka syuting, jadi hari ko den sampai, bisuak awak ka syuting. Kironyo baru sampai di Padang, anak awak masuak rumah sakik. DBD, gara-gara nyamuk menghisap kuping Gohan. Jadi awak baru sampai ditelepon anak masuak rumah sakik ko ha. Baa ka pulang ka indak, kecek bini den. Ado dihadapkan oleh pilihan syuting Pacah Paruik atau anak sakik ko masuak rumah sakik. Den piliah syuting Pacah Paruik. Ditelepon dari bini den. Oh, jadi gitu, cek den. Piliah anak den jadinyo. Dan terima kasih untuk seluruh tim dari Pacah Paruik masih bekerja keras sampai tetap mambuek Pacah Paruik 29. Terima kasih sekali lagi untuk seluruh penonton Pacah Paruik yang masih setia. Dan sampai jumpa di Pacah Paruik selanjutnya, teman-teman. Kita masuk ke Pacah Paruik 30 secepatnya. Terima kasih. Oke, tolong dibantu kawan-kawan. Keep support lokal Minang, Minang. Kan? Indonesia! Assalamualaikum. Eh, sini nak, sini nak. Hujanlah di bawah susah, ancak nonton iko Sela.